He ai ki ngā tatauranga, nō te iwi Māori te nuinga o te hunga kore mahi. Me whakawhiti atu tātou ki Te Whanganui-ā-Tara ki te kōrero ki a Claire Stirling Hawkins, pou whakahaere o tētahi umanga rapu kaimahi. Tēnā koe Claire. Tēnā koe Scotty. E hoa, kei te pānui tūranga a Career Services ki Tauranga me Rotorua mō tētahi tangata matatau ki te reo. Tokohia kua tono i taua tūranga? O kāre anō a wērā kia tutuki, engari i wētahi atu rohe, ā, kua tutuki pai ngā kaitono angitu i a rātou aua pukenga. He aha ngā momo pukenga e kimihia ana e ngā kaituku mahi? O, kei, kei ia tūranga mahi he āhuatanga o taua mahi, ā, he, me ngā pūkenga e hiahiatia ana. Ā, he kaingākau ki taua mahi, ā, he kai, he kakama, he pukumahi, ā, he tino pūkenga hoki te whakarongo me te mahi ā-rōpū. Mm. Kei te mārama rānei te iwi Māori ka taea E rātou te rapu mahi mā te ipurangi? Ā, he pātai nui tērā e Scotty. Ā, he wero hoki ki a mātou e mahi ana ki te wāhanga umanga o Aotearoa. Ā, pēhea te matatau o te Māori e rapu mahi ana, ā, i, mā te ipurangi? Ā, he nui ngā whārangi rapu mahi, ā, ki te ipurangi. He pukenga, he mōhiotanga anō ki te raweke i te ipurangi. Ā, āe, he, he wero tērā ki a mātou katoa, ki a tātou katoa. Claire, he aha ētahi atu huarahi hei whai mā te iwi Māori e rapu mahi ai rātou? Āe. Ā, ki taku kōrero i mua, ā, he nui ngā whārangi ki te ipurangi. Ā, kei tō mātou ipurangi careers.govt.nz, he nui ngā wāhanga e pā ana, ā, ki ngā, ki ngā pārongo e pā ana ki ngā tūranga mahi, he pārongo e pā ana ki ngā karahipi, e pā ana ki ngā kōrero ā-kura, ki ngā kōrero ā-tangata, ā-hāpori. Ā, he maha ngā, ngā wāhanga ki tō mātou ipurangi. He wāhanga anō, ā, mā mātou te iwi Māori, ā, tokowhā ngā wāhanga i, i runga i tērā wāhanga Māori, he wāhanga, ā, ko ngā kōrero mataora, ko ngā kōrero e pā ana ki ngā karahipi, ko ngā rauemi, ko ngā awheawhe me, me te ratonga Māori, ā, ko ngā ngohe hoki. Mm. He ai ki ngā tatauranga o te wā, ko te Tai Tokerau me te Tai Rāwhiti ngā wāhi e noho kore mahi nei te tokomaha o ngā Māori. He aha i pērā ai ki ō whakaaro? Ā, ki ōku nei whakaaro, ā, he rerekē te āhua o ngā huarahi mahi ki aua, ā, ki aua rohe, ā, āe, ko, ko ngā mahi ināianei, he, he whakaaro pea kia, Kia kimi i ētahi atu wāhanga, kia hoki ki ngā wāhanga mātauranga, ki, ki te taha o, o ngā marae, o ngā iwi e, e tautoko ana i ngā mahi i, i aua rohe. Ā, āe, he pātai nui anō tērā e pā ana ki, i te āhua o aua rohe. Mm. Kia ora rawa atu koe, Claire, e mihi nui ana mātou o Te Karere ki a koe mō ēnā pitopito whakamārama mai. Tēnā koe. Tēnā koe Scotty.